Ech mengen, dass et eppes ass, wat an enger éischter Linn praktesch ass. Praktesch, well ee sech kann informéieren drop, kann een drop kucken, wat ee fënnt. Dat zu all Zäit, vun iwwerall kann een direkt an d'Geschäft sech aklinken a kucken, wat an deem Geschäft, wéi eng Produiten do ugebuede ginn. Dann natierlech informativ, et fënnt een Informatiounen zu de Produiten, et fënnt een Informatiounen zu de Geschäfter selwer. An et ass e ganz innovative Projet, innovativ, well et de Geschäfter d'Méiglechkeet gëtt, sech esouwuel um Internet eng Präsenz ze hunn, wéi awer och hannendrun sech ze digitaliséieren, digitaliséieren, fir sech no baussen ze verkafen, an awer och digitaliséieren, fir hannen zum Beispill hir Gestion de stock kënnen op eng digital Aart a Weis ze féieren. De Projet ass ganz eenzegaarteg, well en am Fong eng Lien de confiance eriwwerbréngt tëschent dem Client an dem Geschäft selwer. E kann sech am Virfeld informéieren iwwert e Produit an e kann dono och zu Lëtzebuerg an d'Geschäft goen, dee Produit do sichen. Dat ass eppes aneschtes, wéi wann ee vun anere Plattforme schwätzt, déi och um Internet aktiv sinn. Let's Shop ass eng Plattform, déi e Lien mécht tëschent dem Commerçant an dem Client an de Client dono selwer an d'Geschäft geet, weess, ween hannert dem Comptoir steet oder et geschéckt kritt an awer genau weess, vu wou kënnt dee Produit, deen ech iwwer Internet kaf hunn. Dofir ass et en eenzegaartege Projet. Et ass e ganzt Land, wat hei mat dra verwéckelt ass, dass all Geschäftsmann aus dem Land, deen op déi Plattform do ka goen an ebe grad deen anere Lien mat sengem Client ka bannen, wéi wann e vläicht aner Medien hëlt, fir Reklamm ze maachen oder fir op sech opmierksam ze maachen. Mäi perséinleche Message ass un d'Commerçante selwer, Maacht mat! Matmaachen, fir sech kënnen no baussen ze weisen, fir den éischte Schratt ze maachen an eng digital Welt, fir sech weider kënnen ze entwéckelen, e Potenzial vu Clienten awer och kënnen opzemaachen an op där anerer Säit natierlech och hannendrun ze bleiwen. Et geet net duer, nëmmen eng Kéier sech unzemelle bei Let's Shop an de Produit ze weisen oder seng Produite kënnen ze weisen, mee esou vill wéi méiglech Produite kënnen och op Let's Shop drop ze setzen, fir esou vill wéi méiglech kënnen vun de Clienten gesinn ze ginn an dat natierlech och ëmmer erëm ze aktualiséieren an ëmmer erëm hannendrun ze bleiwen. Fir seng Vitrinn hëlt ee sech Zäit fir dem Client ze weisen, wann e laanscht geet, seng Vitrinn schéin ze maachen, ma hei ass et am Fong déi Zäit déi ee sech soll huelen, fir seng Vitrinn no baussen um Internet kënne frësch ze maachen. Mäi perséinleche Message un d'Consommateuren ass, Gitt einfach mol eng Kéier kucken, loosst iech eng Kéier iwwerrasche vun de Produiten, déi drop sinn. Mir hunn eng ganz räich Geschäftswelt hei zu Lëtzebuerg a wann een op Let's Shop kucke geet, fënnt een och vläicht Produiten, wou een net wousst, dass ee se och vläicht an enger klenger Säitestrooss oder vläicht an enger anerer Lokalitéit hei zu Lëtzebuerg ka fannen. Et entdeckt een nei Geschäfter, et entdeckt een nei Produiten a grad dofir ass et schonn nëmmen interessant eng Kéier en Tour op Let's Shop maachen ze goen. Natierlech wann een dat dann nach reegelméisseg mécht, dann fënnt een doudsécher flott Saachen un déi ee vläicht net direkt geduecht hätt.